sain cyntaf sy'n dod i'm hen i pan dwi'n meddwl am ardal y Bala ydy E. Mae pobl yn meddwl am E achos geiriau fel capel a cader. A wrth gwrs mae hyn yn wahanol iawn i'r hyn sy'n digwydd yn y gogledd o'r Llewyn. Maen nhw'n swnio'r A fan o. Capal, petha, cadar, chwara. Felly mae hyn yn wahaniaeth eitha pwysig sy'n gwahaniaethu gogleddwyr oddi wrth ei gilydd. Mae'r ffermwyr maen nhw'n hoffi gweld ei henwe. Efo'r prisiau bod nhw wedi cael y prisiau gorau. Be sydd yn pennu'r ffiniau yma rhwng y gwahanol seiniau yma? Mae'n bosib fod unedau gweinyddol, hen unedau gweinyddol sy'n perthyn i'r oesoedd canol, bod rhain yn helpu ni wrth ddeall y ffiniau yma. Mae'n ymddangos bod y ffiniau yma rhwng Penllyn a'r cantrefi eraill yn cyfateb yn agos iawn, os nad yn union debyg, i'r ffin rhwng A ac E. Mae fel sa ffin yr hen cantrefi yma sydd wedi pennu ffin yr A. Sbio'r enghreifftiau yma sgyn ti, chwarae. Mae un yn fama, wrth gwrs, mae pethau a pethau. Mae pethau wedi magu ystyr fymryn yn wahanol yn do? Do. Nid just pethau, things, rhyw bethau ar y llawr, na ci. Ond yn trysora cenedlaethol y pethau, ie. A y dyn fathodd y gair pethau i olygu hynny oedd y llwyd o'r Bryn a gan mai un o'r ardal yma o gefndwysa'r nid nepell o'r Bala oedd y llwyd o'r Bryn, pethau oedd i ffurfon. Ond wrth gwrs, tas o'n byw rhyw 10-15 milltir i'r gorllewin yn Rhawsfynydd, falle y pethau byddwn ni'n sôn amdanyn nhw, y pethau. Falle wir. Ond hefyd, mae bobl y Bala yn mynd gam ymhellach. Mi glywch chi ffurfiau fel yne, a dyne, a hwnne. A mae hynny yn dipyn o ddirgelwch a dweud y gwir i dafodieithegwyr, achos yna fyddwch chi'n ysgrifennu. Be ddech chi'n neud o fanna, bechgyn dad o fan de. O, eisiau bwyd enni mewn, dyn jes adwgyn yn dan sy'n cwma. Hynny mae'n troi rhywbeth sydd i fod yna. I fod yna, erioed i bod ddim byd ond da. Yn troi o'n Ond mae'n rhyw fath o mestyn am y dwyrain dod i lawr, wel, o bosib lawr dyffryn dyfdrwy. Mae'n ei gyfeiriad Wrexham a Wrexham a Rhos yn sicr, mae'n rhywun yn disgwyl clywed pethau tebyg. Wel, ie'r nene sydd gennych chi dan sylw i. Mae'n ngredd fi'n dweud mae wedi teithio o'r ffin mae o.